Mukonyi w'umugavana w'ikaunti ya Kisii Omusike Elijah Obebo nigo litukuria lero abagakora umuyega bwo kwenana chibasari ase chibunge cha Nyaribari Chache amo na Nyaribari Masaba ase egetambukire ikyo kiabagekogokerwa amo n'abamenyi b'echinseme echo nabayigo kwariganiwa mono ase keribuna nigo abana bo barachi gokonyeka chinga kecho Omusike Obebo nigo atebabuna mbachikoene kibuna kira omwana na chikonyora ebasari yo erikoene kibuna na chikwegendereria asa masomaye naboigo chibasari echo nchichikwenanwa ase enchara y'obwasyoku naboigo no mulembe murikito Daniel Ontiri noroboti uruo ase obwime Omoroberio bokwenanwa w'echibasari ch'ikaunti nigosoa lero litukulinde asa abamenyi korwa ase ebunge ya Nyaribari Chache na Nyaribari Masaba besokia gokonyeka korwa ase obuyobo Muroberio oragwa n'omukonyi bw'omugavana w'ekaunti ya Kisii Omusike Elijah Obebo gokwana chinga kecho Obebo nigaenekire buna omoroberio nigogenderete gokoreka ase enchera y'obwene n'obwasyoku nonde tayo oratugwe magega onyarioka oichoretie efomo eyubune bwenerete yongoteba nga sofa kunemerebe ya serikali ere under Paul Simbarati sofa kere gento mbuya kere kome kutoshwa nga kere omuntu ikire gaiga ubwate kesi kere nidi naende ubwate mwana school form 4 and form 3 uko bategerera tole naende uko bakora tole mune bwana to babwante kokolerwa abantu baitu bwate bulemeru obonge patikolera se chinka moroje na ambi meribi tu bya gukora bya bono tibiri buya no enga sinjiri buya lakini rende so far ekero kego to mugabara Paul Simbarati ko batole nkenke etoko washingi busana okwana chinga kecho niko boigo akwanira omoroberio bwokoenana chibasari chingabune chiga gochia saborokigwa be grade ge 10 gochakera omutinyo gocha kobakonya boigo kogendereria amasomo abo boikerenu abana ba grade 10 basoire school lakini baragora gosoa e process yo gosoa negenderete until ya rekege ntogetereme na to aronga ngitoko kora next igomba je baigwe omutinyo gocha abagirete kurwase wode ya Kisii Central mubaro monene bwa boibuli nigoenekigwa abarenge nogosemerio konge na korengana no MCA wensemeiga Omusike Monyenye Yoge ekirenga kiabe kinene no gukinde birengo by'echisemi gento gyokatora akire county government ya itongambia mono gwetera sobora igwaye igabana ito Paul Simbarati yestosoa 2022 obo maene abantu baito bafaidikire amo ne fasari mono seito Kisii Central Ward iga ukanyora litanga ni milioni 3 eliya kabiri tukanyora milioni 5 eliya gatatu tukanyora milioni 5 abana bose bibanyorira asikibese ikyo kikorukwa milioni 13 abana banyorira bare 3837 chinga kechecho boigo abamenyi be ward yebeno imeye bonge ya Nyaribari Chache ase county ya Kisii niko boigo besokia ase obunge ase kirenge kyo nesegeto yarugwa ase aborokigwa gokoromokia nainde nogote abantu baito baichori chifomu bia ekera bairu ekogera nabakwagwe form nando itaichori tibia naborabe tonyora chibesecho kwairu etsikende sakara mwarenda tetwerwa abandi bakonyelinga ni mono yachi yasareka igo no te abanafunzi nga kukwanyorire cheki eyene getoro gekeo kwamentwa koromukia egere musome bokong nainde karasome twetamate mubia nkonyorore gente kurunga scholarship abantu abange bakoli ko bakanere go tyotokolemeke asa masomo asense mwende abamenyi nigo bagokera egetambo kirekiga na goteba iga ona chikwendo twarete ibasari chanyoru buya iga no mwesimi weito Steve bunarega iga atorendete naende goshikaba no tayo komomenta naende kende naende basari twanyore basari buya onde tayo taranyora nanto genderete tokoira neri mbiya mona ase gasi ngi yagenderete gotokonya ase binyore bibyeito ase ward yeito okunirekera ensemo kobwa mono chipasari okorire miroberio baunganire no mugavana oito Simbarati bakorire mirime miya abana bache banyore chipasari bagende skuru egente kanane twale goteba amagendero nari gento kiengencho kuna kunira abanafunzi akonya ne chipara cheito buna agenderete guchikuna elio oborabu bobe ase ward yeito ngurubatere gataseni kyagatembe kurega ase county ya Kisii litrene nguru kwa Daniel Ontiri.